Jayangkawn hpaw sharin nga ai Ta Sama hpaji jawng hta, dai ning na hpaji ladaw a matu, jawng ma ningnan ni hpe du wa na August shata hta, mying jahpan hkap la hpang na lam jawng a ndau laika kawn chye lu ai. Jawng lung ladaw laning mi na matu, jawng ma ningnan marai 15 hte marai 20 lapran hkap la sharin na rai nhtawm, tsa chyaru hka yawm n lu sha nna, Ta Sama hpaji hpe teng sha myit lawm nna, buga gaw sharawt amu ni hta karum lu na ni hpe hkap la sharin ya na re lam chye lu ai. Mying jahpan hkap la ai lam hpe August shata mi tup hkap la ai rai nna, 2022, 2023 hpaji ladaw hpe September praw kaw nna sharin hpang na re hte, dai ning na jawng lung ladaw a matu, jawng shabrai hpe hta ai lam n nga ai sha, ra ahkyak ai lam ni nga wa yang, hta ai lam ni gaw nga na re hpe chye lu ai. Jawng lung ladaw hpe laning mi pang hte lahkawng ning pang masat da ai rai nna, laning mi sharin hkam la ngut ai ni gaw, Ta Sama hpaji sharin hkam lamat shagrau nna, lahkawng ning sharin hkam la ngut ai ni gaw, diploma gawgap lamat jaw shagrau na re hpe mung chye lu ai. Sharin ya na ginhpan ni gaw, ningpawt ninghpang dum nta hkrang, gawgap lawng lam shadawn jinna, gawgap rung rai ningja shen shadawn lam, hpri rep, nat shachyaw ladat, sawn hpan, hkala machyi hkye mawai ladat, san seng tsampan hte hkamja lam, gumhpraw jahpan, nga pra lailen amu bungli hkrit dun lam, amu bungli sawk tam ladat ni re hpe chye lu ai.